Malo dignu gori glave. Чем дичь как пойду. Брат, sad će dići glavu. Vidimo utrku išćeram napolje. Zato što se vidi lijed, pa u... Ali pustimo napred odavde onda svi to prebaciti. Ali znaš, nije sad išta ovaj golubca recimo fina, ali je oguljena, znaš, nije slika onda... Nije prešla odavde. Ovaj golub nisam... Mlada golubica, ovo je to. Još jedan kad se meni.
Da li bi ova crvena legla onom fahretovom bijela? Bolje bi legla, ono mi je bilo jeloknuto. A stanje od čega je bijela? Dragana i ono, ispučio vatle na njega. Jes, bravo. A bijela i bijela. Onu bijelu on je se Đula, on svadio rad bijela. Jes. Nije on, Đula ga, da on je dao Đula ga treba glumiti. Dobro, da ga malo prvo. Mladog mi slika je lijepo. Aha, ovoga. Od koga ovo je bilo? Od ovoga, od metalja. Od Mrkevte. Što je kod voda. Aha. Imamo ja njiha troje. Imamo čarapasta ona što se sliku što je čelava. Imamo ona čarapasta i on. Imao smo još jednu glumicu. Ovdje večera. Znači od Dževoda je on sad? Od Dževoda je porijeklo? Nije, kod metalja sam izlegu. A kod metalja? Sam bio kod Kondora. Aha. A Kondor sebi nalego i... Ispravi se jebem, te malena. Neće da stane. Biće nešto da se navijemo. A od koga ti ovaj? A, to je moj proizvod. Od Pavletovog. Tata i sin. Još u njih očiju iste vrlije davanje. Vidim tamo malo prokse do njega, to je tako. Još vam je od mater svoj. Evo, ovo se vidio raslo. Nakarikao sam, nakarikao. Dajmo turac, dajmo. Dajmo da li tam rokuna. Ovo je kada čisto nije loš. Ovo je neki sad gužva. Na javu nije prebrkao se još nikad. Ja barjam kakav sam na njega donio od ovog metralja, Allah. Pa čekaj, jesi ti onda donio njega ako si bio sa mnom? U Ojtik smo bili. Porano si donio. Ja, bravo. A tada si njega donio? To je taj golub, jes. Jes, to je taj. No, onda da sam i par meki donio, ali ne znam da je to taj. Pa nisam onda njihov mrao bio, nisam i ne gledao. Puno. Kad je golubce, malo golubce. Ovo azetovcu, ćelavu.
Fina mlada, bijelu fina vremena. Evo motora čarapasta. Evo ispred mene, evo je. Dole. Hadi, ulan. Neće bježao, neće, nije kuka, nikim urkama nije bio. Sad Mirza da te napravi. Joj, kako njega Hadić narikta. Stoji ko pahun. A jago, neće ovaj prukama, nije se držao. Kako će on zategne, bolan. Čekaj. Sad ga krenuti na drugu stranu, gledaj. Ne da se utegne. Gotovo je sad. Jebo me pa Boga. Gledaj, gledaj da li. Stani konje. A nisi ti nikad bježao od mene, bola nisi. Stani, međede. Ej, jebeš mu mati, bravo. Jebeš sujke. Stani. Luda, pa ne mereš ti od mene. Jana ne mereš pobjeći. Ne mereš Jana pobjeći. Ne mereš Jana, ne mereš pobjeći. I se sa jednim grbom